Rêz û silav Xweda bê xweştevî ev em û hîn û waneyeka dîşwanê bîrkariya pola 12 zanistî. Evrûke em bên li ser biwar û mewdayê nexşeyê sêgoşeyî. Her wisa li ser biwar û mewdayê nexşeyê awê te. Li vêrê em nexşê sêgoşeyî dest pê kin. Li destpêkê nexşê sayn em wergirîn paşinkê kosayn û paşinkê tan. Li vêrê Sin x'ê eger me f of x'e ke bîtin a sinê b x'ê. Biwarê wê dê bîte hemî jimaret rastî ema mewdayê wê dê bîte ji salib a heta a. Em bên nimunekî li vêrê li ser wergirin. Li vêrê eger bo nimune me hebîtin f of x yeksan bîtin c sinê 2x'ê. Me got a sinê b x li vêrê a ye eva henê jî b ye. Borê evane xişahenê dibîte buwar. Buwarê vê hemî gava hemî jimarêt rastî ne nayête guhartin çunkî nexşeyeka berdewam e di buwarê xwe de. Her wisa mewdayê wê. Me gotî ji salib ey heta muceb ey. Ev çi jimareyê li vêrê? Şwêrê ye heta salibê wê heta mucebê wê kewate mewdet navbera du jimare de. Ji salib sê û heta muceb sê ji vêrê naderkevîtin. Eger me hebîtî f of x yeksan bîtin a cosine bx Nefs yasayê bo saynê û bo kosaynê ya hey. Borê wê her dibîte hemî jimarê di rastî nexşeyeka berdewam e di borê xwe de. Ema mewdayê wê dibîte dîsa ji salib ey heta muceb ey. Li vê re em bê nimûnekê li ser werbigrîn. Bijîn eger me f of x ek hebîtin yeksan bîtim du sin kosaynê. Nemêje bê. Du kosaynê 5 eksê me hebît li vêrê em bên sehkeynê. Li vêrê buwarê vê dîbîte çi? Buwar her dîbîte hemî jimarêt rastî. Nexşeyeka berdewam e it buwarê xwe de. Ema mewdayê vê nexşê dîbîte salib du heta du û dê ya girtî bîtin di nav vî mawê de salib duwê û heta muceb du bît quta vî pisyar kem bêjin ha evê evê çi îlaqe tip mewday benîne. Li vêrê quta vê xweştivî eva henê nexşê saynê û kosaynê bûn heger nekevne jêrê dikerta an ku rast bin. Ema eger sayn û kosayn ketine Jêrê dikerta em pê divî bi derkenarê stûnî ne bo saynê û kosaynê. Em bîn em çawa derkenarê wana stûnî û asûtî ne der. Li vêrê eger me hebît bo nimûne f of x yeksan bîtin êk li ser saynê x'ê. Em çawa derkenarê vê stûnî tîne der? Em jêrê yeksan dikeyne bi sifirê. Dibêjin saynê x'ê yeksan e bi sifir. Saynekî ji goşê dibîte sifir. Çunkî di jêreyke de sifir kewate x heger yeksan bîte bi n pay. N çi tişte n dane bîte nav jimarêt timam de. Yani her jimareyeka timam em bînîn bo nimûne sifirê bikeyne di vêrê de saynê sifirê dibîte sifir di jêre bîte sifir. Êkê bikeyne di vêrê de û lêkdanê payê bikin dibite saynê paya sifir û du pay û sê pay û çar pay heta dîmayekê saynê dixira dê bina sifir. Elvêrê eve dibêjine vê derkenarê stûnî eva henê derkenarê stûnî ye. Eger saynê bikefte jêrê kerdî. Hewsa eger kosaynê nexşeyê bikefte jêrê kerdî f of x eger kosaynê x'ê me got bikefte jêrê kerdî. Çawa em derkenarê vê tîne derê em jêrê yeksan dikin bi sifir dîsa dibêjin kosaynê x'ê yeksan e bi sifir. Kosaynê kî ji goşê dibîta sifir heger x yeksan bîtin pay li ser du komkirinî n pay ev e jî şertekî n dane bîtin nav jimarêt timam de. Her jimareyeka timam em bînî bikeyne di vêrê de kom bikeyne digel pay ser duê dê jêrê kertê vê kete sifir. Ev e dibîte derkenarê stûnî bo kosaynî. Ev e dibîte derkenarê stûnî eger kosayn bît. Em bên bor û mewdayê nexşa bi vê rêka hinê bîn neder. Em bên nimûnekê li ser vî babetî werin heker me hebîtin f of x ek. Yeksan bîtin êkî li ser saynê x'ê. Dê jê re yeksan kêne bi sifrê, dê bîde saynê x'ê yeksan bi sifrê. Dibêjin saynê kî ji goşê sifr e. Yê sifrê, yê payê, du payê û sê payê heta dîma yekê. Kewate em dê bi xwe vêkeyne pênasek dê bijîn eger x yeksan bîtin bi n pay bi şertekî n dane bîtit nav jimarêt temam da. Evê hinê me got derkenarê stûnî ye û bi war me yê got hemî jimarêt rastî ji bilî derkenarê stûnî. Kewate eva hinê derkenarê stûnî. Eger em bi warê vê wergirîn bêjin bi warê vê nexşê dê bîte çi? Warê vê dê bîte yeksan e. Dê bîte hemî x yani r mercekî em bêjin x yeksan nebîtin eva henê n pay. Eva henê dîbîte me got mercekî x hemî borit hemî jimarêt rastî wergirîtin hemî x wergirîtin ev tenê evê tenê nebin. Ev nakevnet nav borî de çunkî ev dê jêrê kertî yeksan kenim çendê bi sifirê. Em bên mewdayê vê wergirîn. Mewdayê vê dibîte çi? Mewdayê vê em dên sehkeynê ka me çi jimare li serî heye, digel ew jimare li bêrê. Dibîte ji mucebê wê û heta infinity, ji êkê heta muceb infinity. Ev ew girtiye. Ê girtin digel. Ji salibê wê jimarê ka çi êk li ser êkê heke du ba debîte ji êk ser duê dibîte ji salib êkê û heta salib infinity. Ev e buar û mewdayet evê nexşê. Em bîne ser cûrê dî em bêjinê tan eksê. Heger me tan hebîtin tan bîte sayn li ser kosayn. Mewda wê hemî gava hemî jimaret rastî ne. Bes buarê wê em di jêre yeksan kênim sifir derkenara î nederê û dê bêjîn mewda hemî jimaret rastî ne ji bilî derkenarê stûnî. Wekî bo nimûne heker me hebîtin f of x tan x. Tan x ê dibîte f of x yeksan e bi çi? Sin x'ê dabeşî cosine x'ê. Li em dê eva jêre yeksan keyne bi sifirê dibîte cosine x'ê yeksan e bi sifir. Cosine kî ji goşê yeksan e bi sifir an ew çi bihayê di x'ê ne evêt evê cosine yeksan dikene bi sifir dibêjin x yeksan e bi çi? Pay li ser du Komkirinî ên pay berîn û keme got bû pênase wê ku ên dane bîtin nav jimarêt temam da. Elvêrê ev e derkenarê stûnî ye. Bo vê nexşa henê kewete borî me dibîte çi? Borî vê dibijîtin X bi şertekî X yeksan nebîtim çi pay ser du pay li ser du komkirinî n pay û n danebîtit nav jimarêt temam de ev e biwarê ev ê nexşa hinê bû û mewdayê wê Tane mewdayê tanî me gotî hemî gava hemî jimarêt rastî ne. Nuke em ji nexşeyên sê goşeyê xilas em bêne nexşeyê tawê te. Sehbeta me li ser nexşê tawê te. Me çend rêsayekê tên bo nexşê tawê te. Bo nimûne komkirin, jêkbirin, lêkdan, dabeş û eger em nexşeyekê bikeyne nav nexşeyeka dî de. Em bên nimûneyekê li ser van rêsayê tenê wergirîn. Bo nimûne heker me hebît f of x yeksan bîtin bi 2x jê biçin sê û g of x yeksan bîtin x tuwan do komkirinî ek. Û van yasayê te komkirin û jêkbirin û heta dîmakî hemiya li ser cêbecê bikin dê bo me çi derkeft. Li vêrê me got heker f of x a me yeksan bî 2x jê biçin sê û her wisa me got g of x yeksan bîtin x tuwan do komkirinî ek Li vêrê em êkêke bên li ser şîkar dikeyn. Bo nimûneya êkê heker me hebîtin F komkirinî G. Of x. Me got eva henê dî bîte yeksan e f of x komkirinî g of x. Kewate di ên f komkirinî g keyn. Eva hedî bîte yeksan e. Nexşa f du x jê biçin sê ye û her wisa ya g of x dê komkirina xwe danîn dî bîte x tuwan du komkirinî êk. Li Paşînkî diîn nexşeya xwe tertîb ken pila şemiya meztir eva henê dibîte x tuwan du e. Paşînkî eva henê komkirinî du x e û dîv da eva henê salib sê komkirinî êk dibîte salib du ev e encamê komkirina wê bo me derket. Her wisa eger em bîne jêkbirinê ya di wê me hebîtin F jêbirinî G of X. Eva henî dîbîte F of X jêbirinî G of X. Elvêrê eger em bêyîn dê nexşa F'ê nivîsîn çi tişte me got 2x jê biçin sê paş jêbirin. G of X madem jêbirine lazim e ez kewanekê bidanim çunkî ev saliba henê dê bo hemî nexşê çît dê bîte salib x tuwan du komkirinî yek salibê dê daxilkên dê bîte eksana bi du x jê biçin sê salibê lêkdanî x tuwan du ke dê bîte salib x tuwan du salib lêkdanî komkirinî yek dê bîte salib yek paşinkê dî bida dê în tertîb kin tuwana şemiya master salib x tuwan du و komkirinî du x Salib sê û salib êk dê bîte salib çar. Ev e jî encamê jêkbirina wa bo me vî şêweyî derket. Em bêne lêkdanê û paşînkê dabeşê. Li vêrê jimare sê em wergirîn. Li vêrê heger bêjîn f lêkdanî g of x. Dê eva henê bîte f of x lêkdanî g of x. Eva henê lêkdane dibêjinê dot product. Em bên nexşa xwe binivîsîn F lêkdanî C'yê bikin. Eva hene F dê nivîsîn dîbite du X jê biçin sê lêkdanî X tuwan du komkirinî êkê. Li vêrê lêkdana du kewana lêkdaneka adî divê lêkdanî van her du ka keyn paşînkê divê lêkdanî van her du ka keyn. Heva henê dîbîte yeksan e. 2x lêkdan x tuwan 2 dîbîte 2x tuwan 3. Paş 2x lêkdan yek dîbîte komkirinî 2x. Her wisa dê ên salib 3 jî lêkdanî van her du kokê. Dîbîte salib 3x tuwan 2. Paşinkê salib 3 lêkdanî ekê bikin jî dîbîte salib 3. Dîv da bên dîv mezintirîn tuwan tertîb bikin dîbîte we yeksan e. Du x tuwan sê jêbirinî sê x tuwan du komkirinî du x jêbirinî sê. Ev e jî encamê lêkdana van bû. Em bîne xala çarê wergirîn. Heger me hebît f dabeşî c bo x'ê dîbîte yeksan e bi çi? Dîbîte f of x dabeşî g of x. Eva henê yeksan e. Dîn f a xwe danîne serî du x jê biçin sê dîsa li ser x tuwan du komkirinî yek. Li vêrê heke kurtkirin heba di navbera serî û jêreyî de da kurt dikeyn bes li vêrê çi tişt nîne em gelek kurt dikeyn çi hawbeş nîne em a demîn te wisa ev e encamê dabeşa wê bû. Eger em bêne xala pêncê me hebîtin F diway G anku em bêjin F circle G yan G diway F an G circle F. Li vêrê bêjin noqta pêncê. Eger me hebît F duwayî G anku F circle G bo X'ê yeksan e. Kewate em li vêrê dibêjin em ê G'yê dikeyne di nexşa F'ê de anku F of G of X eva henê me çi kir me nexşeya G'yê dana cihê X'ê di nexşeya F'ê. Û her wisa berova jî heker me cî circle F heba. Dabên evê şîkar kin. Eva henê dî bîte wa yeksan e. Me gotî F circle G anku F of G of X dê nexşa G'yê eva henê dê rakên keyne cihê F X'ê nexşeya F'ê de. Dê bîte we yeksan e. Du şîna X'ê em X'ê nanivîsîn dê eva henê nivîsîn dê bîte du X dê bîte X tuwan du komkirin yek. Her wisa dîv da jêbirinî sê têtin. Eva henê em dê duê daxilî nav kewanê ke dê bîte du x tuwan du komkirinî du jêbirinî sê. Eva heye yeksan bi du x tuwan du wekî xwe و du jê biçin sê ji dê mîte li wêrê. Salipêk eve encamê f duay cî bû. Her wisa em bîne jimare şeş jî bi xwe wergirîn jimare pênc û ev bikeyne şeş bêjinê G circle F kewate G circle F eger em bîn bo X'ê anku em F'ê bikeyne di nexşa G'yê de dê bîte G of F of X bi vî şêweyî anku em dên çi keyn Dê nexşeya F'ê hemiyê keyne cihê X'ê di nexşeya C'yê de. Eva hedê bîte y yeksane bi dê nexşeya C'yê nivîsîn dê bîte X tuwandu kewane tuwandu komkirinî yek û dê ên nexşa F'ê du X jê biçin sê. Key ne divêrê de. Paşînkê em şên bi xwe sade keyn, ev henê dê vekeyn, te divê jî pêla wisa. Ya êkê du ca, dê bite çar, x tuwan du, du lêkdanî ya êkê, lêkdanî ya duê, du lêkdanî du çar, lêkdanî sê dê bite salib 12 x. Paşinkî ya duwê duca eve dîbite komkirinî neh û komkirinî êk. Hêşta bên ev her du jimarê tenê digelê kom keyn dîbite eksene bi çar x tuwan du jê biçin 12 x komkirinî deh û eve jî encamê G circle F bû. Virê em bîne ser war û mewdayê nexşêt awê te. Nimûne Bor mewdayê nexşeya G circle f of x bi hejmêre heger f of x x tuwan du jê biçin êk bît û g of x regê ducayê xê bît. Li vêrê me got bor mewdayê di vê nexşê eger f of x yeksan bîtin bi x tuwan du jê biçin êk û g of x yeksan bîtin bi regê ducayê xê bo min çi bîne der bor û mewdayê di nexşeya G circle F of X. Bo min bor mewduyet evê nexşa henê bîne dir. Eger em bên G circle F bi xwe çêkeyn dibîjinê G circle F of X yeksan ev çi? Yani G of F of X. Kewate nexşa F bîne biket Cihê X'ê di nexşeya C'yê de. Li vêrê ev ahenê dî bîte yeksan e bi çi? G circle F yeksan e. Evê nexşa F'ê bike cihê X'ê divê de. Kewete nexşeya G reg X'ê ye û ev ahenê bînîm keyne cihê X'ê tu de X tuwan do jê bi çi nek. Bor û mewdayê divê nexşa hanê. Berî nûke têbîniya de me got bû heke x tuwandu jê biçin r tuwandu bîtin di bin rengê du cayî ve. Bi warê wê bîteş rengê vê jimarê heta muceb infinity û ji salib rengê wê heta salib infinity. Em çîn bi xwe vê eksan keyne bi sifirê bîne x tuwandu jê biçin yekê eksana bi sifir kewate x tuwandu eksana pêk eger me rengê du ca wergir dê bîte x eksana bi salib muceb pêk û me got bû dêş êkê heta muceb infinity bîtin. Û êgirtin digel salib êkê û heta kî dê heta salib infinity. Ev e borê vê nexşê bû. Û her wisa me û dayê wê me çi got bû? Me got bû ku ev e komkirinî çi ye? Li vêrê komî sifir e. Çi li vêrê nîne yanî sifir e li vêrê. Êden ev e biware me got. Ema mewda dê bî teşkîlê heta kîrê berî vê muceb e û ev ê sifre kewate dê bide sifrê heta muceb infinity. Û dersê çûy me wênek jî li ser vê çêkiribû me gotibû iş. Êkê heta mûceb infinity û ji salib êkê û heta salib infinity û mewdaya wê jî sifrê heta mûceb infinity. Nimûneya dîvde dibişte me bi warê nexşeya G circle f of x bi hejmêre heger f of x x ton do jê biçe yek bît û g of x yeksan bîtin êk li ser x'ê. Em bên nimûna xwe binivîsîn li vêrî dîsa f of x çi da me? Yê got x ton do jê biçe yek û g of x yeksan e bi êk li ser x'ê û yê got yê bo me bi warê G circle f of x'ê bi hejmêre. Bi warê ev ê nexşehanê bo min bîne der. Li vê rê em bêjin G circle F yeksan e. G of F of X kewate F bike cihê X ê nexşeya C'yê de. Li vê rê em bêjin G circle F dîsa yeksan e. Em nexşa xwe binivîsîn. Nexşa G êkê li ser çi ye? Li ser X e. Şîna X'ê me gotî dê çi danîn nexşa F'ê ew çi tişt e? X tiwand û jê bi çin êk e. Bo nexşeyeka rêjeyê ya kertî êk li ser X tiwand û jê bi çin êk. Me gotî bi warê di van nexşê tenê eker ker dibin. Ew çi jêrê dikete sifir, dê bi war bîte hemî jimarê di rastî ji bilî ew jimara jêrê dikete sifir. Çi jêrê vê dikete sifir? Dibêjin x tiwan du jê biçin êk yeksane bi sifirê. Êkê beyne rexê dî dibîte x tiwan du yeksane bi êk. Regê du cayê vê wergin dibîte x yeksane bi salib û mûceb êk. Kewate bi warê vê dîbîte çi? Hemî jimarê di rastî ji bilî Salib êk û mûceb êkê. Kewate buwar hemî jimara ardgirî ji bilî salib êk ya mûceb êk. Çunkî li vêrê salib êkê bike me tê de dibîte tuwan du, jê biçine yek dibîte sifir. Her wisa êkê jî bike me di vêrê de dibîte êk jê biçine yek dibîte sifir. Ew nakevine digel buwarê nexşê. Bêne pisyara dîv de eger me hebîtin buwarê nexşeya G circle f of x hejmêre eger f Of x yeksan bîtin bi rengê x jê biçin du û g of x yeksan bîtin êk li ser x'ê. Li vê rê pisyara me yê gotî biwarê vê nexşê. Eger f of x yeksan bît bi rengê du cayê x jê biçin duyê û g of x a min yeksan bîtin êk li ser x'ê bo me biwarê g circle f of x pejmêre. Em bên bêjin g circle f of x Yeksan e g of f of x. Kewat elverê em bên g circle f of x yeksan e. Em f'ê bînim keynet nexşa c'yê de. Nexşa c'yê binivîsîn êk li ser x'ê ye. Ev ê regê bînim keynet c'yê wê de dibîte êk li ser çi regê x'ê biçin du. Berî nûke me got bû eger reg bi kefte jêrê kerdî bi tenê ewa di bin regî ve dibêjin mastirek sifrê. Bi tenê mastire. Kewate biwarê vê dîbite x jê biçin du mastire sifrê. Beyne rexê dî duwê dîbite x mastire ji duwê. An ku biwarê me ji kîrê ji duwê ye û heta mûceb infinity û eva henê dê ave kîrî bît çunkî du nakefte digel eger du ketba digel da keyne divêrê de debite du jê biçin du Sifir, rengê sifirê sifir e, êk li ser sifirê de bite pênase nekirî kewate dû nakevîte digel. Li vêrê xwe de xweş divê em geşne dî mahîka wana ev rike heta waneyeka dî em gehîneyek Xwedê digel we bît û serkeftî bin.